Oh, gue dapet telur cibonge nih. Gue jadi laki. Masa gue jadi baju baik? Ah, gue menjalan. Ah. Aduh, badan gua pada pegel lagi. Ya? Eh, si Kunyuk noh. Nyuk, Eh, ada apa, Tante? gua pada pegel badan. Nyari tukang urut. Lu ada kenalan nggak? Ada, Tante, santai aja. Beneran ya? Ada apa sih ngebuat Tante? Ada pegel banget nih badan. Eh, habis ngapain, Mam? Habis goyang gua. Cepetan cariin dah tukang urut ya. Siap, Tante. Jangan pakai lama. Ada kan? Sip. Hartati, dengarlah salam serta maafkanlah. Tante Ros, sekali nyari tukang urut galak lagi. Waduh, gua ketemu si Jomblo. Hartati. Oh, tapi ngapa lu? Tati. Yang nyari Tati be, apa Tati, gila? Tati, Apa si Tati kali ya? Gua samperin lah. Gue kalau nyanyi lagu itu, Yo. inget si Hartati. Lu senang amat lu. Gua men. Woi, Iya, gue ngapa lu? gue inget mantan pacar gue, Met, si Hartati. Met, lu kemana, Met? Nyari tukang urut, Jo. Jadi tukang urut. Iya, Buat apa? itu. Ini. Tante Ros. Tante Ros yang anak si Hartati. Iya. Mana ya, Jo? Jangan bingung-bingung, Met. Kalau nyari tukang urut mah, bisa gue juga. Lah, sak bae lu. Mau ngurut apaan maunya? Tahun Tante Ros. Patah tulang, ngurut urat, ngurut begituan. Nih, serahin sama gua. Ayo tuh kalau lu bisa mah. Rumah Tante Ros. Iya dong. Ayo. Ah, udah. Ya tuh, yuk. Gua udah bisa nyari orang lagi nih. Dah tuh ada gua ngapain lu? Bingung-bingung, Met. Iya. Ayo, Bejo, cepetan. Tenang, Met, tuh kalau masalah Orang gua Tante Ros sempet banget no cari tukang urut. Iyalah. Ayo. Urusan rumah. Iya. Rame. Jo, Rame. lu tahu lu Kenapa? anak Tante si Hartati, Ya gua mesti tebak-tebaknya, we. Emang Tahu. siapa anak-anak namanya? Hartati, tahu-tahuan lu. Itu mah tebak-tebaknya gua, Met. Ai, Kenal juga kagak gua. baru gua mau teger, Jo. Eh, dah si Kunyuk lama amat ini suruh nyari tukang urut. Si Kunyuk siapa teh? Si Nomet gue suruh nyari tukang urut, nanti kita berdua ngurut. Oh, emang semalam dapat berapa? Dapat berapa? Emang gue ya, cewek BO apa lu? Sembarangan lu. Kali. Ayo, Emang rumahnya bang aja, Met. ini rumahnya. Nih, ini rumahnya. Coba lihat lah, ada tamu. Assalamualaikum. Coba lu lihat. Yaudah, yaudah. Tante. Iya, Waalaikumsalam. Ih, ayang Tati. Cari siapa, Bang? Itu. Tante nyari tukang urut. Oh, Jo, ngapa lu bengong bae? Itu ngapa tangan lu? Met, gua dek-dek gua, Met. Bisa kenapa bener, Met? Namanya si Hartati. Katanya lu kenal sama si Hartati. Orang kenal, Met. Gua, itu mah tebak-tebakan gua doang. Oh, buceng. Gua pikir lu kenal sama dia. Emang bener gua suruh ngurut ini? Iya, Ngurut dia bukan? kakaknya. Kakaknya. Iya. Mau lu? Waktu itu, Met, namanya gua ngurut birahi tuh. Udah mau banget gua. Gua bilang, gua bisa tuh ya, gua bisa. Coba, ayang Beb. Teh, nah tukang urutnya udah datang tuh di depan. Mana? Wah, Coba lihat. Oh, Met, Iya, Tante. ini tukang urutnya. Iya. Kok modelnya begini sih tukang urut? Jangan gegabah, Tante. Biar Nah. kayak gini-gini tengkulak ini. Yakin? Yakin, Tante. Enggak, nanti badan gua malah tambah ringsek lagi. Nggak bakal, Tante. Yang mau diurut gimana? Kakaknya. Gua yang mau diurut. Dua-duanya juga boleh, Met. Dua-duanya. Hah? Dia mau dua-duanya. Siapa tuh ngurut? Asli, Tante. Tukang urut Yakin saya. ya, yakin ya. Pok, penting masih sehat badan, saya urut. Ya udah yuk di pendopo ngurutnya. Hah? Jangan di sini biar nggak ada fitnah. Yuk pendopo aja. Ah, jangan rokok. Iya. Lah tuh ayo urut kamu. Ayo, ayo buruan buruan. Yo. Bisa enggak? Bisa, Met. Tenang aja. Bener, Jo. Gak bakal gue ngecewain lu, Met. Bener, pasti gue bisa. Yakin lu? Yakin, bener. Met, sekarang lu balik dah. Lu mau gitu, Jo? Ini urusan gua. Udah balik ke sono. Ya. Ya, elah, Udah balik Jo. sono. Balik lu. Badan gua pada ringsek begini. Si Nomet kemana ya? Tahu. Adem nih, enak nih. Oh, Bang, Bang, sini, Bang. Di mana urutnya sini? Sini aja lah, kalau di sono mah ini mendingan di sini biar nggak ada fitnah. Oh gitu. Iya. Si Nome tadi saya suruh pergi sama saya. Mengapa suruh pergi? Takut konsentrasi saya hilang, Tante. Bisa baik si Abang. Ini mau diurut mana nih? Saya dulu, baru dia. Oh, Iya, mau yang mana dulu? Saya dulu aja dah. Ya. Ini kakaknya ya? Mm-mm. Tadi kata si Nomet bilang katanya dia namanya Hartati ya? Iya, Hartati. Iya bener, Hartati. Cantik ya adek saya, Bang? Iya. Kadang-kadang saya mah kalau waduh namanya Hartati, so demen baik gitu hawanya. Ya elah si Abang. Ayo, urut, Bang. Ih, teh, mulus nih. Mau kemana? Pengen berak dulu. Pengen berak. Oh, ke jamban. Ya udah sana. Jangan lama-lama. Yaudah ya. Ntar kan habis gua lu yang nurut. Ya. Posisinya gimana nih, Bang? Abis itu dia. Iya. Ya udah tuh. Posisinya gimana nih? Ya udah begitu bae lah. Begini. Ini baju nggak dibuka ini? Yang mana tuh, Bang? Lah, jangan pakai baju, buka baju. Ya udah tuh. Yang bener ya, Bang, urutnya, Bang. Iya. Ntar badan saya keseleo lagi. Iya. Kecewa, hati kecewa karena cinta. Eh, Ria, mau kemana buru-buru amat? Mulus lo, pengen berak. Mules, emang dari mana? Dari situ. Harus buat lagi urut noh, sama tukang urut. Bang, jangan deket kuping ya. Saya mah suka sensitif. Ngacengnya. Agak. Ngaceng. Saya aja punya perasaan. Yaudah tuh, sono, taruh ke baju celana tuh. Nggak kuat gua. Iya. Lihat ah. Bang, jangan kenceng-kenceng ih. Lah Neng, ini kan udah lembut banget atuh. Kok mulutnya sakit bener sih, Bang? Sebenarnya saya manggilnya Neng apa Tante sih? Tante aja. Tante. Iya, Udah lembut banget Tante ini mah. Ayolah. tapi sakit urutan Abang ih. Terus jawab, terus. Terus. Buset, jawab. Woi, Nge. Sejak kapan lu jadi tukang pijit? Dia kan yang bawa si Nomet. Dia mah bukan tukang pijit, Ros. Tukang apaan? Dia mah tukang pisang. Tukang pisang. Lu mau ngelarang sini lu jawab. Mana badan gua udah diremes-remes sama dia lagi. Jangan buka kartu tuh, Nge. Bukan masalah buka kartu, ini badan jawab, bukan pisang. Kamu disuruh si Nomet. Samanya lo sama si Nomet. Eh, lu mau kemana? Mau kemana lu? Bener aja lu, Bang. Sini, lu. Sekarang gua pijit, sekarang gua pijit. Gua pijit lu. Ah. Tadi badan gua udah diremes-remes. Balas sama Sama lu. diburu pijit sama tronton kayak apa kek? Anjing, sampai aku kan itu gua lihat pergi dah. Gua pijit, lu. Gua pijit. Gue dipijit malu. Lu Sama aku juga tukang gua. pijit. Ih, kenapa teh Hartati? Kita kena tipu. Dia bukannya tukang pijit. Ya ampun, dia tukang pisang. Kenapa? Dia musuhnya bener. Ayo, yuk, yuk, kita kabur, kita kabur, kita kabur. Tukang pisang jawab, sadar diri. Sama diburu pijit tronton kek. Ampun Nge. Ampun Nge.